Manimpang belanjaan for persiapan arisan ibu-ibu komplek. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Napa kita sementara angka-angka tas plastik, baru abis babelanja kendoon kita. Kita so dari tukang sayor, so dari tukang buah, deng tadi ada pigi di toko plastik. Jadi tiga tampa kita ada pigi akang. Mari jo sama-sama lia apa yang kita ada belanja. Ini tas plastik merah ada dua, dari tukang sayur kita ada belanja akang. Napa depe isi? Bumbu-bumbu dapur. Kita se manimpang ka sana jo dulu samua ini, supaya dia so mo taator rapi iyo to, kong gampang lei kita mo bereksperimen. Kalu tadi bumbu dapur, nah ini buah-buahan. Ngoni so dapa lia to, apa kira-kira? Napa ada semangka, kita ada beli cuma ala kadarnya jo. Rencana kita ada mo beking macam sop buah, buah segar kwa depe nama. Ada buah naga, ada alpokat lei, deng ada apel. Tadi lei ngoni so lia yang dari tukang sayur kita ada beli popaya. Kong sana selain yang kita so bilang tadi, kita mo pi simpang jo dulu kote ini. Karena kita mo beking nanti depe beso, ini hari sebenarnya sih, hari Minggu, kang. Jadi kita se simpang jo dulu karena kita ada belanja ini hari Sabtu. Kita taru di kulkas jo dulu ini buah-buah supaya dia nda terlanjur busu. Mar, kita ada se kaluar dulu ini alpokat kote karena dia belum terlalu masa. Jadi kita taru di luar supaya dia so mo butul-butul masa deng lombo, iyo to. Kong ini ada lemong dengan, apa ini depe nama, salak, kang. Kita taru di bawah sini jo dulu pa dorang. Tergolong buah-buah yang nda gampang busu to, kalu lemong deng salak. Kong ini popaya kita mo se maso lei di kulkas karena dia so masa lei ini. Jang dia so mo talalu masa, so mo busu trek depe dalam. Kita taru di plastik bagini supaya aman. Deng kalu mo taru di dalam kulkas kong nda taru plastik, dia mo jadi bakring bagitu. Jadi supaya depe kualitas masih tetap terjaga, taru di dalam plastik jo dulu ka sana. Per buah-buahan kita so simpang samua, ini kita lanjut mo manimpang ini bawang putih, bawang merah, dan kawan-kawan. Napa di dalam kertas pertama ada bawang putih, kita mo se taru jo dulu di depe tampa, mar kita buka jo dulu kote samua ini kertas-kertas. Ada daong lemong, deng ini ada apa kote, lengkuas dengan kunyit. Se taru jo dulu ka sana ini bawang putih sama-sama deng depe tamang-tamang laeng. Abis bawang putih, kita berpindah ke bawang merah. Napa depe tampa bawang merah? Kita se taru jo dulu di sini sama-sama supaya gampang lei kalu mo ambe-ambe, iyo to. Masih ada bawang putih deng bawang merah, mar kita so blanja lagi karena kita ada mo masa for arisan dang. Lebe bae ta lebe-lebe daripada kurang kong musti mo pi babli ulang, iyo to. Kita se ator lei ini lengkuas deng kunyit di tampa bagini supaya gampang lei kalu kita mo ambe-ambe. Rencananya kwa besok kita mo beking nasi kuning. Ni hari sih, hari Minggu kita mo beking nasi kuning for arisan ibu-ibu di komplek perumahan. Napa lei ada daong lemong dengan daong salam. Jadi itu samua no bumbu-bumbu yang kita manimpang cuma di luar bagini. Selanjutnya ini yang kita mo se maso di dalam kulkas. Kiapa musti se maso di dalam kulkas? Karena kalu cuma mo se biar di luar, dorang ini so mo layu-layu ini daun-daunan ini. Pokoknya ini sayur mayur, jadi musti se maso di dalam freezer supaya dorang tetap fresh. Ada sayur boncis, ada daun bawang, ada daun serai, ada daun salam, ada tomat, ada wortel, dan lain-lain. Dorang itu pokoknya sebaiknya simpang di kulkas, karena kalu di luar so mo layu-layu dorang. Selanjutnya amper ketinggalan ini milu, kita musti taru di kulkas lei supaya dia nda batamba tua, iyo to, kong kalu mo beking masih manis-manis dang. Rencana kita mo beking perkedel milu. Kong oke, kita so siap skali, mari jo mo pi simpang samua ini di dalam kulkas. Sana lei ada gula merah dengan krupuk, mar dorang nda perlu taru di kulkas. Napa tu kulkas, semoga masih muat ne. Kita taru-taru jo bagini, kase ator bae-bae supaya dorang samua muat. Dan ternyata dorang masih muat kendoon. Oke, kita tutu jo dulu ini kulkas, kong kita lanjut, masih ada plastik-plastik yang lainnya. Napa dia? Ini yang kita ada belanja dari toko plastik, cuma di dekat rumah. Pokoknya segala macam jenis perabotan ada di sana. Kita ada beli susu Carnation, ada beli santang instan, ada beli susu kental manis coklat putih. Dengan kita ada beli sendok plastik for makang buah segar supaya nda rempong-rempong. Lengkap deng depe gelas napa. Dengan plastik lei kote, plastik basar. Dan akhirnya ini ada kertas for makang. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Makasih banya so bauni, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!